Kelang me jo. Diphu rongsopi hithi arlo, hithi arlo do. Hai long pu. Kakarap nana. Spray pekep. In subscribe kep kep in YouTube and please you subscribe. Hello friends. Ha? Ne non mesen din paklang ponpo. Ha. Diphu hithi dambomlo ya. Ha? Ha. Mijung. Mana pu? Mala. Damde. Damde. Damlom ba. Mesen mesen Diphu pi thilai tha nanglitum kadokave ta lang-ik tha. Wow, langmepik jo lake traffic point lo. Rongpharpi Rongbe. Rongpharpi Rongbe statue mate kumlin. Lang pame tha jo. Oh, cho nopak odong po. Oh, kelang me. Nanglitum jongsi vanglo, Diphu vanglo pute labang aphrangsi labangso thek pon longpo. Dolang kelang ason ason do. Neli nangpaklang longpo, dambomlo to. Damlo ya. Nangpaklang ponpo, nangpaklang ponpo. Oh, dolong, laso dolong ya ningkan dopiklo. Langmetan jo. Tovar rai rai. Oh. Tovar rai rai arong kihi kelang me, alir kelang po kelang me. Oh, lake Jambili athong, lake market angbong si dolo ya. Jambili athong. Chong nok do. Non nelitum pusi dampo nelitum. Matipung Garden paklang ponpo dei nanglitum aphan. Alo lo le sitame ke nangpaklang ponpo. Non dam neng lapu lo ho, pu pensi dampo ya. Pu pen dampo ho. Dambomlo, dambomlo. Bazar, M Bazar nanglepo, lake M Bazar la. Nangtum ajat do, ajat lo. Nangtum pima kenami. Choi pe, longpen, kadokave ta M Bazar along lo, non parlo. M Bazar parlo. Dambomlo. Oh, lake Singhason Hotel lo. Kachethangnei. Aphrang kachethangnei hotel lo, Singhason Hotel. Labangso dong lapu ar-e anatthu ke lake Lee Hotel pulo. Lee Green Hotel pusi pulo. Dambomlo, dambomlo. Oh, lake hem kimbom lang manju angsong tangthala. Oh, lake Sirvangmo, Sirvangmo akumlin lo. Don to. Lang the jo. Lapu kek phak po, lapusi dampo. Lelo, hau lake dak pen chere lo jo. Mo nanglitum jongsi vang mate lapu vang mate lahai thek pon long lapo. Jo lake dak pensi bon ribal lo jo po. Adang thip tan, adang thip pik an. Jo. Lake po, jo, adon duri lo a-gate kelang me, main gate lo po. Oh, palang me. Nelitum damde lo dak pen kharai phak po. Jo lapu market nangchirui lo, market pen damlo. Oh, Diphu pirthe ta prekchek. Pirthe man lo ya. Bojar non gari motor kom o athe, non ne corona lockdown do apot. Lockdown dobom, lasi gari motor mate dokan he kulat anta inghap lap si theklonglo. Haijai lo lasi. Monit kachehelat pen chenglo gari motor anta kulat anta inghap lap lo. Lake. Jo, jo, dono to. Hala gym, gym, gym lo. Oh, dak RS Hotel lo, pu anung adoke. Nangtum thek-ik longpo, ma dam lote. Oh, labang ke rooftop lo. Labangso room abang ke Galaxy, angsong Galaxy dolo, pa room ke Vishal Market dolo, pu anatthu dam lote. Dambom, dambom lo. Oh, dak te isi point do. Traffic point do. Hapu ke bus station ba train station lo hapu ke. Pu nelitum damdelo. Hala ke by post office lo. Pusi dampo. Channel than mesen apirthe nangpaklang ponpo, don atum. O lake council lo, Autonomous Council a-gate lo. Pu arlo dam te Autonomous Council lo, hall theklong pasek secretariat a-building lo. Non damthupo nelitum. Dambomlo. Jo bo achar pen kelang, me ketheklong te bo. Oh. Lata isi a-point lo, lake medical point pusi pulo. Ho, lake member hostel lo don atum. Bo member hostel a-gate kepalang me. Alir kehi pilo pu yam. Ai, puthek thek, puthek thek lo. Oh, jo lake Thongnokbe, chong no, ota si Thongnokbe complain lang tha jo. Itum apu dampo. Okay. Oh, lake don atum aphrang Civil Hospital keselam adim lo. Non Civil Hospital ponpisi non ke Cancer Hospital si selampo. Jo, bon la boundary along lang tha, wall along lang tha, boundary wall along. Palang me. Jo. Ladak ke labangso ke-art ke lake isi atomo asonsi manpo. Mo nanglitum vanglote labangso alo nanglitum kelang pen masi chinidetpo. Non ho lake nelitum, nanglitum theklongpo lake Serdihun pu a-complain lo. Serdihun a-complain. Non nelitum lapusi dampo ITI. Ante lake Govt College ta dam melo lake. Lasi kekeng lo Govt College kedam a-road ke, atovar ke. Alo, jo. Lake water tank lo don atum, water tank. Diphu water tank lo. Dak pensi lang sakhi po, lang uthai po. Hala tovar along pen neli puthek thedet, non ke puthek lo lake. Pisarpi a-color lo, pisarpi alir asonsi virpon pre malang me re lo. Palang me-o lo jo. Keprek je ke pirthe asonsi manlo jo Diphu tan. Abon lo. Paklang ponpo, nangtum lang-ik bom oi. Lapen angsusi kelang me, kelang me adim ta lang, nangpaklang ponbompo. Chonghong lang, lang ponbom nang. Jo bo, kelang me, keklar chanpi. Rong Diphu rongsopi pirthe. Bo. Oh, labangso dokan lo, lang kangsam chonam pon sinang. Pachingtonpo, lang kangsam chonam ponpo kecho ahormu. Mo ho kelang mesen along nelitum chodam aphan. Oh, don atum lake akeng pen dampo, lake KASA Stadium pulo. Diphu rongsopi along stadium kethenei lo, KASA Stadium. Hadak nanglitum arlo lamte indoor stadium, badminton pen chenglok, kekat adim, football, lapen ason ason kakhela ason dopik. Non along an dampo. Namam lo ya bo. Oh, arlo lulong, lulong. Arlo lulong seta la field along an ke dam longle don atum, nanglitum jongsi dak vangji pute kelang aphan kechok. Lapen ini pu kekatji aphan pute labang ke chokche longle. Ladak isi a-form do, form en nangji, la form fill up pensi nanglitum la form fill up lo tangte labangso adim along, laso ground pen laso full a-field along nanglitum ka-practice pen chenglok, pu ini kekatdun practice sitame dak nanglitum dodo sitame dak an pensi nelitum ta ingtonkokpo. Jo, langtha dak hadak helipad pasang adim do, lake kat adim, football gallery, kadokave live do, live TV do. Jo, gallery side lo. Dak an lo sa. Dak pen angkon nelitum pam lang mesen pen lake Eco Park, Eco Park lo. Oh, sorry, lake isi Hailong Park. Hailong Park lang-ik tha. Hailong Park lang mepik jo. Ombe. Hau lake dolong lo lapu ke. Langroi lo, Diphu aroi. Pu Dhansiri pen cheleng aroi. Lang-ik tha Hailong Park. Mo lang, lang the-olo pute dak do arai arai. Kangni adim ta do. Don atum mo nangtum vang pute labangso adim along dolong te thek pon longpo jo. Kedo ining sampi aning kangsam ason pulote. Non nanglitum aphan neli mesen adim nangpaklang ponpo, dak pen dampo. Oh, lake pilo kachethangnei, nong nang kachethang klong adim. Pilo lake Diphu Taralangso. De. Konatsi ilitum Karbi People Hall mate Karbi atum, Karbi Youth Festival kebi ponver adim ma. Labangso adim neli bike pensi neli dam pen nanglitum aphan paklang ponpo ison soni. Hadak do langloi, Nothengpi do, ason ason kumlin do, Thongnokbek kumlin do, lapen Eco Park heihui do. Lasi neli un-an ke nanglitum aphan paklang ponpo. Lang bom adon atum, dam bomlo lepo. Tovar kelang me bo, oh. Arong ke klarchen pi. Kedun ta dun me pi ya. Dam bomlo lo. Taralangso a main gate lepo. Jo, lake checharle, lake yo. Isi akumlin do dak ke mesen pi, angbong ke kopilo pu ho, angbong ke Kajironghangpi akumlin bisi arai arai ke Kondu akumlin bilong ke labangso adim ke kopilo pupo ghuri, oh. Pilo pu tower clock, oh. Tower clock lo ne kopine puni thek pu thekthedetlo, don atum. Tame nanglitum theklonglo te langpik jo. Jo, jo ho lake jo, bo, oh. Lang tha nanglitum dak ke photo tuli tame langpik jo bo. Jo ho lake. Lake gate lo don atum. Bo. Jo, gate khula. Pulang tha bo, lake isi a-field dolo ya. Labang ke isi achotai lo. Lapen Rangsina Sarpo akumlin do. Jo, lapu ke Karbi Hemtun kadokave pelang meso kali. Jo, la theklong ya ho lake Nothengpi lo, don atum. Dinosaur kumlin dolo pen labangso arlong along ke lang pali si titi ma festival ajo lo pulo tangte palang mepik light kebi lep, light patur pacheng pachang light dopo. Jo ajo ke lason lo festival along ke lapuson si bipo, non ke lake Diphu town an ke labangson, labangson tovar si biren titi alon padojot. Patur pring ta, patur dangdong clear lir ker error la alir ke light do ya. Pen labangso light along ke lake kebalo CM bungalow lo, labang dak isi pirthe keplang atum wall along.